En un incremento, en cierta medida, preocupante, muy empinado o no, eso lo que determinará. Hola amigos, ¿qué tal? El presidente de la República, Francisco Sagasti, causó alarma en las redes sociales por la inesperada tos seca que presentó durante la conferencia de prensa. Vamos a ver todos los detalles aquí en mi canal Perú. Presidente Sagasti causa preocupación por tos seca al inicio de conferencia de prensa. Atención, el presidente Francisco Sagasti realizó esta tarde una nueva conferencia de prensa para anunciar las nuevas restricciones que se tendrá para frenar la segunda ola de contagios por COVID-19 en el Perú. Al iniciar su discurso, el jefe de Estado sufrió una inesperada tos seca. Hemos estado viendo también un incremento, en cierta medida, preocupante, muy empinado o no, eso lo que determinará la velocidad en la cual, en primer lugar, definimos un conjunto de criterios de decisión. Quizás la siguiente, Sara, por favor. Bien, cómo los contagiados, cómo iban subiendo los hospitalizados. Generando la alerta entre los usuarios en redes sociales que se manifestaron en las plataformas. Esa tos, Sagasti, tuiteó una usuaria. Sagasti con tos y agitado respirando por la boca. Ok, tuiteó otra usuaria. Sagasti, ¿todo bien con esa tos? Escribió otro. No puedo escuchar a Sagasti con tos, sin mascarilla y fuera de su hogar, publicó la usuaria Anaís Medina. En tanto, durante su mensaje, el presidente de Perú no reveló tener algún síntoma relacionado a una enfermedad. Incluso explicó que solo se saca la mascarilla para hablar frente al micrófono y tomando el distanciamiento social con los ministros. Un detalle que llamó la atención es que se tuvo que colocar la mascarilla como medida de seguridad para poder continuar con la ronda de preguntas. Ni toser se puede, y es que la alarma entre los usuarios fue demasiado lejos. ¿O no? ¿Crees que Sagasti tenga COVID o solo es una tos casual? Deja tus comentarios al respecto en la parte de abajo. Recuerda dar like a este video, compartir y suscribirte a nuestro canal. Hasta la próxima. ¿Y tú qué opinas de las especulaciones que rodean la tos seca del presidente? Déjame saber tu opinión en la cajita de comentarios. Muchas gracias por ver este video. Si te gustó, dale like y suscríbete al canal. Nos vemos en la próxima. Chao, chao.